chi? Iawn, barod am chydig bach o chwys. Da ni'n mynd i wneud ymarfer corff yn defnyddio cadar, chydig bach, mymryn, ond drws yn bennaf. Felly, gnewch yn siŵr bod chi wrth ymyl rhyw drws, iawn? Okidoks. Da ni'n dechrau ar y gadar. Dwi eisiau chi i ddechrau efo cnesu fyny'r cefn neu'n cryfhau y cefn. Felly, wrth bwyso'r pengliniau chi, dwi eisiau chi greu siap fel yna o'r cefn yn addu mewn, a wedyn gwthio allan a gwneud y cefn yn grwn. Maen nhw'n galw cat-cow os ydych chi wedi gwneud yoga o'r blaen. Felly yn addu mewn, a wedyn addu mewn, gwthio lawr, a addu allan. A gwthio erbyn y pengliniau. Cefn fel yna. A wedyn, yn addu allan a cefn fel yna. Un arall sgwylwch yna, yn addu mewn. A allan. Gwych, reit. I'r ymarfer. Dwi eisiau chi sgwyddo nôl, mor syth ydych chi'n gallu. Ystyn tu fewn yr esgid, nôl fyny. Tu fewn yr esgid, nôl fyny. A gwthiwch y pengliniau mor bell i ffwrdd o'i gilydd ydych chi'n gallu, fel bod ni'n cael stretch ac gweithio'r cyhyr yma. Barod 10 yn gyfan gwbl. 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Gwych i'r drws rwan, iawn? Felly, be dwi eisiau i ddechrau, dwylo, ydy dwi eisiau nhw'n yn yr un man a'r panelyn a'r ysgwydd. Dim uwch, dim is, iawn? Llun ar syth neis gwrdd yna. Dwi eisiau chi wthio yn erbyn y drws, reit? Felly, ydych chi'n gweithio barod wrth wthio. Ond dwi eisiau chi rwan yrru'r penglin at y cessail arall, reit? Felly, chwith i'r dde i'r chwith, iawn? Bottom ball yn cael ei dynnu mewn yn dyn, as per. Felly 10 dwi eisiau rwan, iawn? 3, 2, 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Da iawn. Rwch rest bach i'r breichiau. Rwan, be dwi eisiau ydy, eto, tasach chi eisiau fi fod yn fwy anodd, drwy gynnu, ewch ar ffodiau fel yma. Os mae hynna'n ormod am y tro, ewch yn agosach traed fflat. Be dwi eisiau ydy, tap, tap, no. Tap, tap, no. Iawn, 10. 3, 2, 1. 1. 2. 3. 4. 5. 6. 7. 8. 9. A 10. Gwych. Reit, i orffan, dim yr aerobic heddiw, ond jyst gwrthsefyll poen. Felly dwi eisiau chi wneud i sgwyddo'n fflat, tiltiwch y pelvis bod cefn chi fflat. Dwi eisiau chi wneud i gobeithio, ydy dal safle squat fel hyn, ond mae hwnna yn eitha serious, mae hwnna'n anodd reit, os da chi'n gwneud o'r blaen, be dwi eisiau ydy just mymryn o ostoniad fel yma, mae hynna'n iawn. Os cofiwch, eisiau rwth i anelu ataf ydych chi eisiau, felly wrthnos nesaf, chydig bach yn ddyfnach a wedyn gyda blaen. Felly, pa bod o'r ddwm ydych chi'n mynd, da ni'n mynd i wneud tua 10 eiliad, barod sgwyddo nôl, 3, faman iawn, 2, faman iawn, 1, go. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 a 10 ar y bach wrth hynny. Voila, dyna ni. Da iawn chi. Rhywbeth i ymarfer adra os gwelwch yn dda. Wel, eto. Ta-da!